Lasi Duarbagori alam abang lalo. Duarbagori abang ke ladak Duarbagori along ke BJP amatsi dak team thom do. ABC do. Lasi A dolo, B dolo, non C dolo. Lasi A team ke lake BJP aphan kekroi pame atum lo. Kecheng pen. Pen B team ke lake KDF. Non BJP apusi kekroi. BJP party lo pusi do jikrong lo he. Setame lake KDF pensi ha BJP along kedun mati. Lake ahok BJP aphan abang ke keklem abang atum aphan abang ke latum abang ke la-an important enponpelo, ma latum ke la-an, halatum aphan kelang pongret pu abang ke thek ponlongle non anta. Lapen ako la C team dothulang lake ne ma pote direct CM pen chingki pu atum he. Tuliram Ronghang Karbi Anglong CM pen direct chingki chethan. Ladak abang ke Duarbagori BJP aphanta chingki ponpelo. BJP abar mane chingki ponpelo, lapen ke hala KDF pu la non ke kechibom. Tone EM Richard Tokbi atum a-group aphan chingki ponpelo latum abang ke. To te nangli ladak la ilitum Karbi Anglong constituency 26 do, labangso constituency 26 arat angbong pen kejutsi dak Duarbagori hala 26 kechok ke. Lasi dak nangli mo pen pulo A B C lapuson an do, mane team thom a-group do, labangso aputhak A B C lapuson a-group kethom dokok aputhak klardak nangli paklarji ma ante. C atum kolo lapen B atum kolo lapen A atum kolo. A team atum ke ha kecheng pen keklem atum. Dak Duarbagori BJP non kedobom atum ke non ke BJP pu chikrong, non la education EM a-party atum ke lake B team pu pen neli pulo mati dei. A team atum dolang ha kecheng pen amethang hajira dunchot pen kam, alangtum party kam chokle. La BJP aphan keklempi. Halaso tame neli methang mata laso BJP along cherapdun la. Oh, oh. BJP aphan ko-an a-contribution do ma ke non Duarbagori BJP atum in penang an atum nangchini, aban BJP atum nangchini dei, akimi BJP atum nangchini ne. Lapen ke non la Tuliram pen direct kecheng ke BJP atum abang ta ko nangchinine lo. Oh. Nangchinine muchot lo. Lasi Duarbagori along ma lo BJP ticket kevan cheng pute ongdung atum ke Roton Engti pukokpo. Ta kenangsot ba kenang kevan binong abang komat lo ante kena. Hala kot kevan cheng komat lo pute Bura Hanse. Oh, oh. Bura Hanse non laso pirthe pen avitang lo. Alangli chomrong me dam lo. Laso adun pen vangthu ke Moikok lo. Moikok pu ta pu, Mohen pu ta pu he, diri. La ta alangli abang ta laso pirthe pen avelo. Hala, ilitum arlo asong atum si laso ahut aphan armut detlo. Di chokche ne labang chinidunlo he. Lasi non la third ticket abang ke la Roton Engti anlo. Oh, oh. Lasi halaso ahut aban BJP atum Roha te accident dam le. Oh. Roha meeting idun pu amat accident damdetlo, kisuman atum tongvak vok lo, dek atum pi atum ta thi, kithi atum ta dolo bon. Sonang, lason angdeng le jo pen adhek atum penang, ari akeng penang jo lason ajokhom do atum lo, dolo. News atum dolo. Laso setame neli ongdet setame pini hiki siva ta kecherapdun do neli contribution laso ta. Laso BJP kepangtangji aphan nangli ta kacherapdun, jakong ho-or kepidun lapuson halaso ta klemdun ulang ma? Neli halaso ta cherap jeto dun. Ake-ong le kopi non Bura Hanse Guwahati kedam ji pu tame neli. Non ta neli alangli so pirthe pen avedetlo pusi chipindak re pon na kisuman do nangpu tahai he. Neli rapdun longvek lang, Guwahati kedam ji neliphan kemehei pu ta nanghang lang alangli ke. Tangte nangli halabangso ahut pen ajok nangli BJP pen kopi angdeng kechokche kethek along pensi nangli non APHLC along nangli kevangthu lapuson, nangli halabangso ahut kopi angdeng kechokche si nangli ketheklong ra non APHLC along nangli kacherapdun thulo? angdeng ajok ke mane neli laso alam abang lamklar abang neli nangpi jutje la. Lasi BJP non Duar Bagori along ke non kedobom BJP atum ke. EM a-team atum ke. Latum ke mo pen neli pulo mati B team. Dui nombor BJP atum lo labang ke. Oh. Na setame belek party ai det latum dun rupo. Setame hala abang BJP atum abang ke chedo thipji. Setame lasi kedamtang an ta neli la Duar Bagori along setame non pini Duar Bagori along ex mondol president atum neliphan nangchini. Bibin Terang neliphan nangchini. Neli contribution ko-an ma pu abang ke. Halaso local committee keseng ahut ta neli do. Halaso ma atum lo kevang pute Roland Killing atum lo. Nana pen ke Borsing Rongpi, Bornirja aso lahai atum si kevang mate. Non Borsing Rongpi aso pirthe pen avelo alangli ta. Lasi halaso ahut seng lo, laso keseng ta neli chepadukdunpik lapen ke laso aphi ta neli konane ne meeting pu ta neli chepadukdun o. Pidun la. Lasi non Duar Bagori along non Mohila Morcha pu ta jong hele chepindak ta kisuman atum abang ke Duar Bagori along Mohila Morcha president keklem cheng komat lo, women president secretary ma lo pu arjudun kisuman chinidet tahai. Keklem cheng komat lo pute mala si asai pen saide. Oh, oh, oh. Ano ahut women wing a president, all Duar Bagori women wing a president secretary dak ilitum mala si alongsi do. Mama lo nangli amen than ikji ma? Lasi halaso ahut president keklem abang ke ma lo pute Kading Kropi. Riso Rongpi ahem aso lo. Pini latum pilo kelo. Lapen secretary abang ke hala Maloti Terangpi pu. Prodip Rongphar ahem aso lo. Halatum kechepaduk so kali. Oh. Laso ahut. Meeting nangkedun arve jum thor thar ta pu ma lo pu. Setame pini latum aphan women wing a president ke secretary ke khecheng atum aphan pini komane si Karbi apoho ba amapla pen karvak dam pu dolo ma latum aphan. Ave, chitini la. Oh, oh. Hala kerap kepiji, facility kepiji alam abang bat detlo. Poho pra kepidamji aphan ta jakong avedetlo ba kepidamji ning hangdetlo. Lapen ke Bura Hanse aphan setame lason lo. Pini laso pirthe pen Bura Hanse avedetlo. Aporiya atum do. Aporiya atum aphan pini mesen avarsai kipi ta thekdun longle. Lasi ilitum chinidam nangji abang ke lalo, pini BJP along keklem ke neli ning dokde kopilo pute latum abang ke. Neli ke Congress along ta keklem tanglo, BJP along ta keklem tanglo. Contribution pu bostu abang ke nangchini atum nangchinilo, nangchinine atum nangchinidetlo. Lasi BJP along ta ko-an lo ne neli keklem cheparo meeting along sang han pine ne kepidun ta neli pidunpiklo. Pini neli chepindak pu tahai. Duar Bagori along Sarbananda Sonowal Chief Minister kevang ahut ta ko-an lo ne nelitum neli chepadukdun. Setame pini halaso ahut jita KDF nanghaidet pen. Duar Bagori along aban BJP atum non konatlo. Aban BJP atum ke non abang ke halaso ahut leader pu chekrong atum ta non abang ke hajira akam idun loklo. Kanong te hajira akam idun athai ta ka keponpe atum si ong menang. Lasi ladak abang itum langdam eh. Halaso ahut BJP aphan ke kam khedun kangnek choi atum si pini leader keman Duar Bagori along. BJP leader keman. Tangte lahai amonit atum si BJP, ahok BJP aphan keklem atum aphan kacherap kachito, kipi kepajir dolang ma avelo. Athema latum ke akemang amatsi ahokpet BJP along kalidet mati. Lasi habit avuhar as ati vo keme along jokdun pen aso pavang pusitame kachipekdun kedokokpo. Lasi jonghe BJP atum la ban BJP la KDF, BJP lapen KDF pen kedun BJP lapen non CM along pen direct link Korea BJP atum. Angbong ta kachetonte thepik. Kachepatin thepik. Anuttin ta ijonvet avo phu si, ijonvet avo ke aphu kaita dopo isi baji. Aru rang ta kaita si dopo isi baji. Isi dopo aru rang ta isi baji, aphu ta isi baji. Sitame hala BJP binong atum ta aphu ke ne nai pu. KDF pen kedun atum ta aphu ke ne si nai pu. Direct CM pen link atum ta aphu ke ne si nai pu. Ante jona avo aphu kaita dopo. Isi baji. Lasi ladak abang ke neli ining kangsam dunde ke lalo. Congress ha ASDC ahut leader atum si Congress ahut ta leader nangma. Congress ahut leader si ako non BJP along ta ako leader ke ma. Ante latum kopilo klemthe kedam sang a. Ladak pensi ilitum chinine nangpo je, dak ke khei longri aphan, tangho Hemprek aphan ke ave. Neli tangka longdun nangpo, nani pen. Kam longdun bom nangpo, lapen ke ne inut an le reng ta chokpo ya lo. Nelitum theklong, BJP along hala, KDF along. BJP aban ahokpet keklem atum aphan kechelangji kali. Non te KDF along keklem chepaduk vekvek atum ta non ave. Lang nang non Deihori along son son ta Jiten Teron pu do hu si ke kechardak thektik abang lo ta. Kechartok bi aphan ke arnam si ketin la nam monit lo. Ini Jiten Teron konat lo ante. Jiten Teron chepaduk dun bi monit lo Deihori pen. No, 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 no. Ave. Lapen non chijinso meme. Ilitum ke kerap thek ajakong ta ave na. Ta ahut isi BJP along chepaduk dunpik lo. Deihori along Gautam Terang pu. Gautam Terang aphan ta ringwell hini kethom pi pune pine. A ringwell pilo bill pipe. Akam pune ma non amonit ta kipu parlam li non ke amek ta avedet pulo he. Pini BJP atum chelang damlo ma huda. Ilitum APHLC atum ke jakong ave, kerap dam jakong ave, methang aphan ta avedet pulo. Alangtum ke BJP atum ke apharo alam ta chethan the, ahajar alam ta chethan the, alakh ta chethan the, akoror lok ta chethan atum lo. Te non pini son son hala Gautam Terang son son ta amek ave, non hem si do nangkok lo. Ta KDF along ke support dun ba non BJP pusi krong non along ke support dun atum lo. Ante la non aban, la BJP pu along non aban keklem atum ni ke kelongle, hala BJP ban atum ta longle. Lapen KDF along kedun dun kelongle lakh lakh la. Tumi pini kedun atum kopilo longpo. Labang chechini damde. Lasi kedamtang dak Deihori along meeting do puta. Thevang along meeting do puta. Ilitum thekdam longlo dak la. Komat atum lo pute KDF atum, BJP atum li lo dak. Alam abang ke latum abang ke aphrang a-team si latum abang ke ako kechepareng thuji po ya. La. Tok bi abang mo ticket longledet na, ticket longledet ta independent me ako thurlipo po laso appeal kechipunai aphan mate. Ani si Thevang kedo ke he? Thevang lo Deihori lo. Deihori lo kedo ke lalo. La B team atum, B team BJP atum lo bola. B team BJP lo ba KDF lo. Oh, oh. KDF pensi B team chepang lo mati BJP B team chepang lo ke. Ladak abang ke manghudun thai ave je ne ticket longledet setame independent pen thurlipo ne pharang pahai na. Laso system aphan lasi lang te party chipunai bom. Setame ladak abang ko itum chichininai abang ke lalo. Non la aban BJP atum setame, ko-an ne keklem chepaduk pen ke. Pini aban BJP atum si komane sakuri kelong pu do ma ave. Komane si contract kelong pu dolo ma ave. Aban BJP atum keklem chite chireng tereng pu atum keklem atum abang an abang ke. Non abang ke thang a cause te latum thang a without any cause te latum aphan abang ke arpu pen ta thanlo. Kisuman atum aphan ke. Arpu pen thanlo hala alang aphan alam kekroi komat ma latum aphan lo. Lasi non Duar Bagori along ke kechini nangji abang ke lalo. Non ticket longle ta independent pen thur tahai nangji pu laso kematha atum dei si dolo. Adung atum abang ke ne ticket longle meme pu ke lason ke chardak dam tap atum ta dolo. Neli ateng pen abang ke laso alam neli keningje apot abang ke rat atum ke tame karju thek atum doji pusi parju nang pusi neli ahin pen abang ke pidet ta ingnone pusi nangliphan pachinilo. Ta neli pidet po de ho. Oi ta. De ante kardom. Oh, kardom, kardom.